Kaynata riki chaykamuskanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama kunan tarikusachkanchik rikaw 11 punchaw octubre killa chisiqariki llumpayta llamkaruspa tardeyaramullani, llumpay tuta chayaramullani rikaw, trabajopas chaymanta rikaw, kunanqa tardeyakamunchik pero ya estamos aquí en la programación. Chaynaqa riki más willakuykunamanña yaykullasunchik apurawchakama. Nina rawray, nina rawray kakuchkaniki kunan tarde wawqillaykuna pallaykuna mana paranchu icha tutaq parachkanchu ipuchkama tipuchallachkarqama ay kaypi carromanta tumpata uraykunchik a ver, sí, así tomamos, creo. Ah, bueno. Así, Ajá, ahí está. Nina rawray rikakuchkan wawqillaykuna panikuna hatun qasapi. Hatun qasa carnavalta ruranku anchaypi nina rawray rikakuchkan ñaqa chawpi punchawmanta y ñaqapa riki más o menos 7:30 chay horata riki pasachamillachkani hatun qasa lawta hinallaraq nina rawray kakullachkarqa wawqillaykuna panikuna waqtan paramusqa riki kay Sucos lawman kay law Sucos lawmanñam riki yaykuykamillachkarqa nina rawray. Chaynaqa wawqillaykuna panikuna ñaqa 12 tardeykuqmanta riki chay qallaykullarqa nina rawray hatun qasapi wak lawman kay lawman ninku riki Vinchus qasa. Ah, pero wawqichalay panchalay está. Ah, más o menos riki kay lawkama waqtanpaykuspaqa chayaramunqaña riki llaqtakuna kachkan kay lawpi. Hatun qasa waylawninpi kay zona ya está, qhawakun karucharanmi kachkasqa llaqtakuna. Sí, zonata revisaykusqanchik, cercanpi kachkan nispa, pero karu urachakaraqmi llaqtakuna, pero hinalla nina rawray kaspaqa hasta uralaw llaqtakunamanpas chayaramunqayá. Waklawmanpas waqtanpaykun, quchakunatampas riparullasqa rikaw, wawqillaykuna pallaykuna, eucaliptos karqa riki waklawman allpa pinuman allparunqa eucaliptokuna kachkarqa riki yanqaña plantuchakuna riki plantón de pino, maymi kay cable richkan, ah, cable richkan wawqillaykuna pallaykuna, icha kay nina rawray pegarunawan kay alta tensión, cha alta tensión richkanmi chay transmantaro nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay hatun qasanta, ah, chay ukun ripakuchkan chay cableman hayparun hinaspaqa ruparunqapas llapa chay alta tensiontapas rikaw, porque peligroso a veces kay nina rawray kay alta tensión ratachiyqa rikaw kunapi chaypi kachkan riki montón eucaliptos chaykuna ya hinaspaqa altas tensiones chay muyuriq wawqillaykuna pallaykuna kunanqa riki ruparullan, ruparullan wawqichalay panichallay qamqa ñaqata rikuq tariy personal de defensa civil Carolina illarimuspan riki amachachkarqa rikaw, pero ichaqa si tenemos algunas imágenes, creo, pero ichaqa estamos buscando la forma de poder verlo, kanchu. Entonces, kaypi kay foto un poco ilegible chaylla kachkan, kay hatun qasamanta kay urqu kachkan, urqupaqqa uralawchapiña kaypi kachkan, kaypi kachkan y kaypi kachkan, yaqa kimsa tawa hawaqpi kachkan. Claro, kay lawman wak lawman puririrun, wak law qipapipas kachkan, kaypi kachkan nina rawray, kaypi kachkan huk, kaypi kachkan, kaypi kachkan huk, tawa hawaq, kay lawchapipas kachkanraq huk, chay pichqa hawaqpim kachkan. Huk hawllapichiki chay nina rawray qallaykullarqa, hinaspa riki kay uralawninman paraman chay qipa. Unidos lawman y rakinakurun, amachachkan, huk lawninpiqa kachkan, huk lawninpi mana kachkan, huk lawninpi kachkan. Y qipanmanpas kaqa kachkan rikaw, ojalá rikunanchikama chaykunamanku, alto lawtaqa kunan pachaqa ipukachachkarqan. Ichapas kunan rato parachkan hinaspaqa amachaykuwan, porque chay Huamanga llaqtataqa manam riki ni ima parapas kanchu, chakiy chakiymi, pero wak lawtaqa tumpata achuqarichkanmi, chay nichkarqani alli allinta paraykamullanman chay nina rawrayta amacharunanpaq nispa riki rimarichkarqanchu wawqillaykuna pallaykuna chay bomberokuna pawachun kay Sucosllami uralawkama hamurun hinaspaqa hasta Sucos llaqtakamapas chayaramunmanmi, chayaramunmanmi porque kunan chay Google Map nisqanta qhawaykullachkanchik y kaypi después kay lawman puriramunqa mas uray lawman hinaspaqa ima llaqtamanta Mawka llaqta chayman hayparamunmanmi, chayman hamuna chay uray lawkunapi kachkan llaqtakuna, ima llaqtataq kay Mawka llaqta, sí, Mawka llaqtaman chayaramunmanmi, huk llaqtakunapas kachkan, hay instituciones educativas, hay pueblos, chay muyuriq eucaliptollaña kakuchkan, chaykunapas ruparunmanmi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hay que tener cuidado, a ver, señores defensa civil de la provincia Huamanga, señores del gobierno regional, señores bomberos, rispay amachaykamunaychik chay nina rawrayta kunan tardeykuman paqarinpa achikyarunqa chay nina rawray hinaspaqa mastam avanzarunqa riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, rimari, rimari, rimari kay programanchikpi. Políticamente riki wawqillaykuna pallaykuna, rimarisunchik ari masta parlasuntaqmi chay paromanta, qayna punchaw paro karqa, kunanpas kachkanraq Limapi, pero tumpa tumpallaña rikaw. Principalmente nichkan rikaw kay paromanta rikaw. Chay paro transportista Limapiqa riki manam allinchu nichkan rikaw. Más bien chay crisistam apamuchkan chay paroqa, comerciantekunan transportistakunam astawan atrasakuchkan nispa riki wawqillaykuna panillaykuna, porque chaypiqa kikillaykichikmi perjudicakuchkankichik nispa riki natinchik kunan punchawqa qayna punchawqa nisyuniqsi kasqa riki paro, incluso chay evaluacionta nispa ruwaspanku nichkanku ha sido hasta el 90, 95% Limapi, 90% a nivel nacional, aunque kay Ayacuchopiqa manam ima paropas karqachu ni movilizaciones karqachu, pero Limapiqa karqasá. Kimsa punchaw paro nichkanmi paqarinpas, pero kunan punchawqa hawa hawallaña manañam nisyuñachu, paqarin susiqa riki manañapas kanqañachu paroqa, pero hinallaraqsi paykunapaq paro. Qayna punchaw susiqa karqa paralización riki wawqillaykuna ancha kunan hinallam kachkan. Entonces patronankuta jefenkuta kasuykuspa kunanqa riki lliw llamkakuchkankuña, qayna punchawqa yaqa llapanku riki movilizakurqaku. Ya, ahí está, pues desde su cuenta de Twitter mama Keiko Fujimori nichkan rikaw chay paroqa crisistam apamuchkan, chay paroqa atrasachkanchikmi, señores transportistas kikillaykichik atrasakuchkankichik, kikillayki riki comerciantekuna atrasakuchkankichik, atrasasuchkankichik nispa. Pallaykuna mana pinsanchu chay delincuentekunapi. Kaqlla partido político kaqlla delincuentekunata. Porque kunanqa riki kachkan iskay clase delincuente, delincuentes del Estado y delincuentes riki delincuentes, delincuentes rikaw. ¿No? Delincuente, delincuente nichkanchik porque chay suwakuna o runa wañuchiq, chay asaltantes, chay cobradores cupos, gota a gota nin chaykuna ya, chaykuna chay delincuentes, delincuentes. Pero kantaq delincuentes del Estado, delincuentes del Estado pitaq, mama Keiko, su organización criminal, Fuerza Popular, Perú Libre, Perú Libre su organización criminal, y kay gobierno rikaw kay de mama Boluarte, chaykunan chay delincuentes. Huk rimaypi niswantaq iskay rimay kachkan. Huk rimaypi niswantaq iskay clase organización criminal kachkan. Chaynampata nisunchik. Chaymi chay organización criminal riki chinkachichkanku riki iskayninku favorecekunankupaq. Hukninmi chay organización criminal kay llaqtakunapi mana allin ruraqkuna riki llaqta ukukunapi mana allin ruraqkuna suwakuywan wañuchiywan asaltaywan tukuywan riki chay hukñataqmi organización criminal estatal. ¿Ah? Pikuna chay congresistas nisunchik ya diferentes entes del Estado, chay kachka organización criminalkuna y gobierno riki mama Boluarte. Chayna wawqillakuna pallaykuna. Kay paromanta rimarispanchik wawqichallay panchallay puntataqa kay paromantaqa rimaykusunchik chaymantaña kay huknin mamachamanta rimasunchik. Ahí vamos a llevar este temita más abajo. Maytaq chay kachkan kay kaychamanchik. No sé si ahí o no sé si aquí. Bueno, a ver. Paromantaqa rimachaykusunchik. Gobierno riki nin kay periódico kay como kay prensa alternativa o kay prensa chiqap rima como mana gobiernopa rurasqanta riki o sea chay mana allin rurasqantaya mana allin rurasqanta mana publicanchikchu porque mana kanchu allin rurasqan ima allin rurasqantaq kachkan. Allin rurasqa kaptinchik ya allinta rurachkan kayta mama gobierno niswanpas llapan mana allin ruraylla riki wawqillaykuna pallaykuna. Leykunata rurachkan llaqtapa contranpi. Este chay económicamente llaqtapa contranpi. Inseguridad ciudadana chayta mana allintachu rurachkan llaqtapa contranpi chay inseguridad ciudadanapas riki porque llaqtatami waqachichkan chay mana allinkuna riki y gobiernopas waqachichkantaq. Tinichkan riki como mana kanchu allin rimanapaq kay gobiernomanta imatataq rimasunchik. Rirun Chinata, Chinata rirun, Chinata rirun hinaspa suma sumaqta rimaramun chay wantanmanta, chifa mikuymanta. Chaychu chay alli allin trabajo. Chaytachu nisunchik. No, allá en el Perú somos mayoría pues chino, wantán, chifa, chay mikuqmi kaniku. Chay noticiawan chayarun Chinata. Y chaytachu chayqa chaytapas rimanchik kay programapi. Pero manasá allintachu rimanchik, contranpisa rimanchik chayta rimaspapas, pero chaynatami kikin riki nichkan hinaptin riki wakiq cosaskunamanta rimasuanchik visitankunamanta. Ima allintataq rurachkan? Visitan llaqtakunata imaynatataq llaqtakuna chaskichkan? Incluso kay Ayacuchomanpas kunan hamusqa nichkansa. Imaynatataq llaqta chaskin? Chaskin llaqta piñakuywan, protestakunawan, wakiqa rumikunawan, runtukunawan, kaspikunawan chuqaspanku. Tinqa chaytaq imaynata willakusunchik kuyakuywan chaskiykun mama gobiernota kaspikunawan rumikunawan nispa. Chaynam chay kuyakuy riki llaqtapa kuyakuynin señora gobierno kaypiqa kuyanakunchikmiki nispa. Chay amor serrano ninku chayna rumichakunawan chuqanakuyta chayta chaynatachu piensaniki como mama Boluartepa riki namiki apurimeñamiki manamiki paqway limeñachu pitucachu wawqillaykuna pallaykuna manam riki paqway criollachu payqa. Es andino, claro, quizás terrateniente época allin chay punta gamonalkunapa ayllu imapas kakun. Pero andina warmimiki. Chaychi piensa amor serrano chakrapi chaytamiki chay rumichakuna chuqanakuy chaychu sumaq chayqa manas chaykunata ni publicanapaschu. Rumitam nasu chukchantam chutawan manachu kay chiyaraman hamuraptin chukchanta chutaparunku. Ama chaykunata publicasunchu. Chay mana allin rurayninkunata amas publicasunchu, pero amataya rurachunchu chay mana allin ruraykunata rikaw. Hinaptinqa mana allin ruraykunata mana ruranqachu hinaptinqa imatam rimasunchik huk chuya yanqakunata rimasun. Pero chay mana allin rurasqankunata rimaysi paypaqqa llulla rimay. Anchay llulla rimaytam sutichachkan riki terrorismo de imagen. Terrorismo de imagen, porque kaynintakama publicachkanchik riki chay imagen nisqanta riki, kay por eso nuestro programanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Aw ya televisión hina riki qawanayuq riki aw. Chaypi sutin terrorismo de imagen. O sea, gobiernopa contranpi, congresopa contranpi, principalmente kay mama Boluartepa contranpi publicachaykunku imatapas chayqa ña terrorismo de imagen amas chayta publicasunchu. Chaymi nichkani amataqya chay mana allinkunata ruwachunchu hinaptinqa riki manañam riki ima rimaypis kanqañachu. Pero huk chuy pakasunchik. Payqa riki inauguraronmi alli allin hospitalta, inauguraronmi chakata, inauguraronmi institución educativa. Chayta rimananchikta mana chaytaqa riki wawqillaykuna pallaykuna hasta alcaldekunapas rurachkanmi. A veces alcaldekuna, gobernador regionalkuna riki qayayku mama Boluarte kaytamiki qispirachinchik hamuya inaugurarunchik. Gobiernopi yanapakuyninwanmiki chay namiki chay Ministerio de Economía Finanzas utaq riki chay Ministerio de Vivienda utaq riki Ministerio de Educación chaymanta chay partida presupuestal chaywanmiki ruwachaykuniku hamuya inaugurarunchik. Chay inaugurasqanta kaypim inauguraron wakta, wakpim inauguraron kayta, kaypim chayta chayqa riki parte su actividad wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa riki rurananmiki. Chayqa rurananpunimiki. Pero a veces chaypi riki pay chayllamantaña rimanata, Boluarte inaugurado tal obra en tal lugar, chayna rimanata munanku, mana como Boluarte el Huayqui también igualito, kay Huayqui Oscorima. Yaqa llapan alcaldekuna chayta paykuna fotota tomanakurun suma sumaqta chukanakuykuspa. Hinaspanku riki ya chay chayllamanta publicanata rikaw. Mana allin ruraynintaqa amañas qhawasunñachu, amaña, porque mana allin rurayninta qhawaykunki, ya se llama terrorismo de imagen. ¿Ah? Chay protestamanta imanintaq? Waranqantin, waranqantin runan lluqsikunqa calleman nin, ahí está, pues waranqantin runakuna calleman lluqsikaykama, ahí está. Esos son los defensores de Mama Boluarte, balakunawan, escopitakunawan. Tapes más de 12.000 policías y 3.000 militares lluqsiykunku calleman qayna punchaw. Transportistakuna protestatam ruwasaqku nispa niykuptin wawqillaykuna. Y chay delincuencia, chay runa waqachiq, runa wañuchiq, porque hasta congresopas, gobiernopas runa waqachiq, runa wañuchiqmi. Chaymi nichkanchik iskay clase kachkan rikaw, hukmi terrorismo del Estado, utaq riki organización criminal del Estado, hukñataqmi riki kay huknin organización criminal, chiqap criminalkuna, chay wañuchiqkuna, runa chay qullqichan kitaqkuna, suwakuna. Gobierno ruwawanchik chayta leyman hap'ipakuykuspa. Y chay mana allinkunañataq leyta qhipanchakuykuspa chayta ruwankutaq. Y chay leykuna iskayninta acusan. Ten como iskayninta acusan, leytapas wañuykarachinku, acusawachkanchikmi kay ley. Y huknin camaradankutapas chay iskaynin organización criminal beneficiakunku aykuna. Pero nichkanchik kay policiakunamanta. Policiakunata qayna punchaw hurquykurqaku más de 12.000 policías. Y kay delincuentes, chay cobradores de cupos, chaykuna sapa punchaw runa masinchikkunata wañuchichkan, waqachichkan. Maypitaq chay 12.000 policías, maypitaq chay 3.000 militares. O sea, llaqta protestan hinaptin, no, a eso sí hay que reprimir con policías. Pero delincuentekuna wañurachin chay chaypi, asaltaron chay chaypi. Pitapas maytapas, porque Limapiqa manañam pipas maypi salvakunñachu, ni congresista kaspa, ni policía kaspa. Hasta ma Boluartepa chay nanta guardaespaldantapas chaqay asaltarusqaku. Pero mana escapan delincuentekunamanta, ni hospitales, ni escuelas, ni negocios, mercados, ni pipas escapanchu. Y chay mana allin ruraq runakuna watuchananku, hapinanku, qatikachanankupaq kanchu policía. Kaspapas kan chaypi, wakpi, masqa transportepi ocupakuchkanku. Completochu papelniki, paga tu SOAT, tu sencillo obligatorio al tombo, chay ruraypi. Y kay delincuentekuna qatikachan kanchu, más bien nin chaynakuna, representante de transportistas, representante de dirigentes de organizaciones sociales, imantaq caserochañam kanku chay delincuentekunawan kay comisariokunaqa. Tenmi aparunku chaypim hasta pelotatapas pukllankuraqmi apuestasparaq ya. los delincuentes tal tal, a ver, contra los policías, a ver, pitaq ganachaykunqa. Asaltantekunachu ganachaykunqa icha policiakunachu. Fútbol chatas pukllachaykunkuraqsi, más que nada fútbol, bolitaq mana. Una pichanguita ninku rikaw, chay pichanguitatapas ruwankuraqsi kay policiakuna. Chay nakunawan, chay asaltantekunawan, chay runa wañuchiqkunawan. Como paykunata apachkanku cada rato riki, ima denunciawan aparunku, hinaspa ya detenisqay kayku un día pues paqarin lluqsikunki, paqarinnintin kachaykunku. Ya kaqlla hapiramunku, ay, ¿qué ha pasado? Ya no te preocupes, kunan tiyachayku puñuchayku ya. Paqarin lluqsikunku, paqarinnin kachaykamunkuña, ya son caseritos ya. Chay apaykuspaqa ya, hola pe amigo, de vuelta aquí, nisparaq asipayanakunku. Sí pues, chay caído otra vez. Ya, ¿cuándo pide una pichanguita? ¿Cuándo hacemos? Ya, ya, no te preocupes, ya, la próxima, tal día, tal día, el domingo, el sábado. Citanakunku chay detenidowanqa, ¿y qué es eso, wawqillaykuna pallaykuna? Parece burla, parece película, pero chayna pasakun nin wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq nin? Justamente Limapi, chay transportistakuna, chay organizaciones sociales chaypi kaqkuna, porque paykunam sufrichkanku. Lima llaqtapiqa lliwcha paganku wawqillaykuna pallaykuna chay cupo nisqanta. Taxista pagan chay suwakunaman sapa punchaw cupo. Mototaxistas paganku sapa punchaw un sollatañapas paganku. Chayta denunciakunata chay un solmantachu waqachkanki nispa policía chaskinchu. Microbuseros pagachkanku chay cupo nisqanta, chay gota gota nisqanta sapa zonapi, sus 7 soles, sus 5 soles, sus 10 soles, sus 15 soles, wawqillaykuna pallaykuna. Huk puririyllapiraq chay tukuy punchaw puriypaq haykataña gastaramunqa. Unos 50 soles, 80 soles, chaynata sapa punchaw gastachkanku chay delincuentekunawan pagaypi. Tiendas, todo tukuy rikchaq tiendakuna o clínicas particulares, privadas, chaykuna paganku wawqillaykuna pallaykuna. Haykata paykunata nin, ya, sapa killan paganayki 1000 o 500, 1000, 1500, 2000, 3000, según hatun tienda taksa tienda kasqanmina. Taksa tiendakuna 500, 800, ya, más o menos tiendachakunata en 1000, 1500, 1800. Más o menos hatun tienda niqkuna riki, ya, mayorista hinakuna, ya, 2000, 3000 pagachinku wawqillaykuna pallaykuna. Sapa killa o sapa punchawchu kanpas. Pagachinku chaynata. Mientras chay combiyuqkuna mototaxikuna, chay nisqay mototaxiyuqkuna paganku 2 soles, 3, 5 soles chaynata. Por zona, por salida. Igual chay combis chaykuna paganku entre 5 soles, 10 soles hasta 15 soles por salida. Y cada zona cobrachkanku chay Limapiqa llaqa llapachan runa, wasiyuqkunallanchik ayta hoteles, o imakuna kakunpas Limapiqa chay pagachkanku wawqillaykuna pallaykuna, todos. Hasta callepi ambulantekunapas paganku wawqillaykuna pallaykuna. Cada rato muyumuchkan cobraqnin ya. Sichu mana pagankichu ya, mana pagaptinqa ya ratonman kunka qiwiña as mana allin mana pagasqanmanta riki chay mana allin ruraq runakuna ya kunkanta qiwiykun, ya ves, payta qiwiruniku ya, qampas manachu paganki, payhinam chayna kunka qiwisqa karunki nispa amenazanankupaq chay qiwiykarinku. Chaymi Limamanta ñawinchasqaqa kachkan sapa punchaw, a veces nin ñawinchanchik riki, kaypi mana sapa punchaw churamunichu, pero maskaykunki sapa punchaw kachkan asaltos, asesinatos, sicariatos, cobro de cupo, sapa punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa semanapi hukta o iskayta hinalla a veces nin ñawinchanchik, a veces nin manapas riki killantinapas samachaykunchik, chay fuerten kaqkunata a veces nin churachaykuna. Huklawkunapas pasakuna, tupachaykachinapis huk churachaykamunchik riki. Manan chayllamanta rimana ni rimanapaschu, porque casi ima niswantaq, casi mistirimaypi ninku, casi vida cotidiana, o sea, ya chayqa normal ña riki, normal, hay, alton hay que pagar su SOAT. A los delincuentes también hay que pagar su sencillito, pues, ¿no? Su ima niswantaq. Falta su sencillo, pues. A ver, maypi chay 12.000 policías wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kayna. Kaypi kachkan, vamos a ver. Un videito, ima videotaq kay, videotapas mandaykamullawanchik. Vamos a ver. Ahí está bien normal, ¿no? Kayna riki chay paro apakuykullarqa Lima llaqtapi wawqillaykuna. Vamos a ver. Ah, un poco de audio. Este es el 10 de octubre de 2024, fecha de May ancha purichkan. Kay callepiqa huk clase huelguistakuna kanku, qayna wata huelguistakuna karqa, ari chay purikun, maykunan purinchu, calle casi vacío, autos, motos chayqa purichkan. Ahí está. Kay law chaka hawanta may niw combi. Bus. Kay intersección kachkan. Kaypi purichkan camión, autos, aw, camionetas, chaykuna. Kay lawpi calle, ahí está otra calle. No hay ni un bus kaypi kachkanchu. Kay uranpipas no hay bus, kayqa buschu kayqa camionmi. Ay, paykuna. Ahora vamos a ver otro. ¿No? Ahí está. Qayna punchaw kayna kaykurqa wawqillaykuna panillaykuna. Ahí está publicado en este en TV Combi Un poquito vamos a... Vehículo. La policía los aleja, lo logra con éxito, ahí está, y los embiste. Policía Es la misma mujer, lleva el polo plomo, un pantalón rosado, ella es la que queda más afectada, por lo que logramos ver, el otro señor se vale por sí mismo, luego es puesto en pie, pero la señora sí parece muy afectada y luego es llevada a una zona de la vereda para ser atendida y todavía está tendida en el piso. Esto exacerba más los ánimos, cercan a la policía, los patrulleros y vienen los reclamos y golpes de por medio. Mucha preocupación por lo que está ocurriendo a esta hora de la tarde en Ate, por la forma como se están desarrollando los hechos, manifestantes y policías enfrentados, cuando lo que se quiere son alianzas para luchar contra esta ola de la criminalidad. Ahí están las imágenes nuevamente. Van algunos vecinos a reclamar al conductor, mientras que otros recurren de inmediato para asistir a las personas tendidas en el piso. Pero el vehículo frena cuando ellos ya estaban tendidos en el pavimento, cuando ya los había impactado. Los logra alcanzar, los embiste. El patrullero estaba cercado por estas personas y en el intento. Chayna karqa paro qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Manifestantes investidos por patrulla policial wawqillaykuna pallaykuna. Y kay huknin qhawasqanchikmi hina kutiriykuspa tanto tanto runa protestarqaku wawqillaykuna pallaykuna. No hay ni una combi, A ver, a ver, a ver, kay más kaykusunchik. Paro puneños en Lima, chayna, o sea. en Lima, qayna wata parusqankuta riki aw. Imaynataq karqa chay parukuna? A ver si tenemos paro de daños en Lima, video. Un videokuna kanchu, a ver si sacamos un videito de aquí. Paro. Este, hukninqa sutiq imam, este, toma de Lima. Toma de Lima, chaywanchu naykusunpas. Se compara, vamos a comparar wawqillaykuna paykuna. A ver, esto creo que. Bueno, huk callita, Nicolás. ¿Dónde está? Indignante, ya dejamos juventud consciente también. Vamos a hacer volar en estos momentos. A ver, otro paro. Esto creo que es. Plaza San Martín, no sé de cuándo es esto. Tranquila, en este instante que estamos iniciando el vivo, acaba de llegar un grupo, calculamos 200 personas en promedio, escoltadas por la Policía Nacional, por la gente. Se lleve de manera pacífica. Lo que escuchamos son arengas que están pues realizando. Vemos que muchos de ellos, como nos comentaron, vienen de Lima Norte, Lima Este, de diversos puntos de la capital, y lo que se quiere precisamente es que la marcha que se realice el día de hoy se realice de una manera bastante tranquila. Vemos que la Policía Nacional incluso está resguardando también y acompañando a los participantes de esta marcha que se está desarrollando aquí en la avenida Perronidad y que ha tenido como... Kunan paropiqa no hay transporte Limapi, wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kunan punchawqa no ya transporteqa yaqa normal ñas kasqa, pero hinallaraqsa paro, imayna chay hinallaraq paro, manaña transportistakuna sayankuñachu. Bien, entonces chaqay tupaykachinchik wawqillaykuna pallaykuna. Ankicha hukninqa rika plaza principalpichus, no, avenida Abancaypi kaq hukninñataqmi huk callellapi rika. Bien. Chaymanta imatawantaq niswanchik? Ah, congresistakuna, congresistakuna qayaykun riki llapa, principalmente chay voceros nisqankuna, qayaykun riki llapa dirigentekunata, hamuychik dirigentekuna parlayasunchik imaynanpis qankuna parota rurachkankichik nispa rika. Ah, esto no es, este es. Ah, qayaykun, a ver si eso podemos colocar en imagen. Ahí está, ya. Aunque huk kaynata riki chay reunión apakuykullarqa qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Ustedes nos tienen que dar la respuesta clara y sincera para poder nosotros seguir saliendo o quedarnos en acá a 72 horas de paro. Muchísimas gracias, señores. Gracias. Congresista Bazán, pasa acá adelante. Llapa. Sí. Ok. A ver, congresista con Perfecto. Vamos a escuchar primero a los dirigentes y luego a los congresistas. Bien. Dirigente dirigente que rimanqa, a ver, uyarisunchik Usa la imata palabra, por favor, dirigente kuna llapa congresistata. Ah, ya, claro, claro, claro que sí, claro que sí. En el atril, por favor. Su nombre, por favor, y el gremio que representa. Muy buenas tardes, señor congresista, presidente del Congreso, señores congresistas, que hoy día hemos venido por la única razón que realmente los 34 millones de peruanos sufrimos, por esta ola del sicariato, por la delincuencia, que queremos que se derogue esta ley, la 32-108, y que se archive definitivamente el terrorismo urbano de todas las que han sido presentadas. Que no es justo, hoy día hemos parado madres de familia con sus hijos, porque ellos ya no quieren que un hijo, cuando salga a estudiar o a trabajar, regrese en un cajón. Que eso ha sido antes de ayer en el Callao. ¿Qué le vamos a decir o qué ustedes qué pueden responder a esta madre de familia que lo ha recibido a su hija muerta? Creo que ustedes son los congresistas, los 130 congresistas que deben derogar esta ley que nos está haciendo mucho daño a los 34 millones de peruanos. El día de hoy ha sido un paro exitoso al 99% a nivel nacional, que el gremio multisectorial ha salido a las calles a respaldar que sea derogada esta ley y que sean archivadas el terrorismo urbano. A ustedes les corresponde esta tarea. Si es que ustedes lo van a derogar y lo van a archivar, nos tendrán que acompañar a salir en Abancay, porque ellos no se van a mover y continuaremos este paro indefinido, porque realmente hay madres de familia, emprendedoras, que están esperando esta respuesta. Ni un muerto más, señores congresistas, porque nos está haciendo daño a los 34 millones de peruanos. Muchas gracias. Siguiente dirigente, por favor. Buenas tardes. Buenas tardes. 1, 2, 3. Buenas tardes, señor congresista, presidente del Congreso, por su intermedio saludar a los diversos congresistas presentes en esta sala. Señores congresistas, presidente, por su intermedio, el pueblo peruano nos ha dado el respaldo del 94% que están a favor de esta marcha pacífica que hoy hemos organizado en defensa de la vida y por la paz. Para decirles a ustedes, señores congresistas, que ya no queremos un muerto más en nuestra ciudad, en nuestra región, a nivel nacional. No podemos permitir que más personas sigan muriendo. Hoy en esta marcha nos han acompañado los diversos actividades económicas. Han estado los señores de Gamarra, las federaciones universitarias de la Universidad de San Marcos, de la Católica y de la UNI. Han estado los señores de la construcción civil, los bodegueros, los mochileros. Y estamos aquí, el Comité de Gremios de Transportistas del Perú, que somos todos transportistas que hemos trabajado para articular. Y agradecemos a la población nacional que nos han dado su voto de confianza y han dicho, señores, estamos contigo. Porque yo no quiero soy, hoy no quiero ser yo la próxima víctima, que me maten a mí o a uno de mis hijos. Y por eso, señores congresistas, queremos trasladarle ese clamor del pueblo hacia ustedes, que hoy en este lugar legislan estas leyes. Y les pedimos la voluntad política de derogar esta ley 32-108 y el archivamiento definitivo de los dos proyectos de ley del terrorismo urbano. No queremos más medidas populistas ni cortinas de humos. Queremos hechos reales. En ese sentido, señores, agradecer por su intermedio por estar presentes. Y tengo entendido que la mayoría son congresistas y portavoces. Queremos que hoy, al iniciar el pleno, que se junte la Junta de Portavoces y aprueben agendarlo y debatirlo, no debatirlo, agendarlo y pasar de frente a votación. Porque no hay nada que debatir. Lo que estamos pidiendo es que se derrogue esa ley 32-108. Muchas gracias, señores congresistas. Mi nombre es Walter Carrera Álvarez, soy el vicepresidente de Asotrans Perú. Muchas gracias. Gracias, señor Carrera. La palabra, bueno, ahí sí. Adelante. Muy buenas tardes a cada uno de ustedes. Mi nombre es Miguel Ángel Palomino Pedraza. Soy el presidente de la Asociación Nacional de Conductores Profesionales del Perú. Soy presidente de la Confederación Nacional de Transportistas y Conductores del Perú, quien ha estado presente en la inauguración el presidente del Congreso, cuando estaba como presidente de Transporte, de la Comisión de Transporte, en la cual hemos tenido una reunión con los diferentes dirigentes nacionales multimodales, ¿no? En las cuales estamos en proceso de inscripción. Los cuales hoy estamos aquí presentes nosotros con la Comisión de Gremios de Transportistas del Perú, las cuales nosotros hemos reaccionado, señor congresistas, como yo presidente de la Asociación Nacional de Conductores del Perú, tengo el deber y la responsabilidad de luchar la vida de nuestros compañeros. No es justo que estén estas situaciones dando a las empresas, amenazando que tengan que pagar cupos, y como no pagan, vienen y van a los buses, a los carros amedrentan con balas y todos nos meten balas, y hemos perdido la vida de 3 muertos porque seguramente no han podido pagar los cupos. Entonces, ¿qué ha sido? ¿Para qué somos dirigentes? En otras palabras, también ustedes, ¿para qué son congresistas? Entonces, tenemos que hacer la labor, y mi labor es representar a los transportistas, a los conductores. Y también Arí, wawqillaykuna, pallaykuna, kaynata riki llapa dirigentes, ¿no? Congresoman asuykuspanku, porque congresistakuna chaskiykurqa, mesa directiva chaskiykurqa, kunan actual presidente del Congreso chaypi karqataq, chaypi kachkarqa Montoya, chaypitaq kachkarqa chay Bermejo, wakiqkunapas principalmente nichkarqaku voceros de cada partido, chaypi tarikullachkarqaku. Ya, bien. Pero congresistakuna ima nirqataq chayta contestakuspanku? Claro, Bermejo nirqa riki, ay, ñuqaqa contrapim votarqani, pero yachasqanchikna minoría kaniku, kasuchikunikuchu nin riki. Presidente Congreso ima nirqataq? A ver, uyariykusunchik. A ver, volumen. No se está cumpliendo, el legislativo no es responsable de hacer cumplir las leyes que ya tienen penas. Eso tiene otros responsables. Un responsable que tiene, como lo han dicho ustedes, tiene que ver con el sistema de justicia, tiene que ver con la fiscalía, tiene que ver con el ejecutivo, tiene que ver con la policía, obviamente. Nosotros sí tenemos que supervisar. ¿Ah? Esa es nuestra tarea. Esa es Kaypi ima nichkantaq kay congresista? Ajá. Leykunaq kachkanñami, hinaptinqa manam ñuqaykuchu huchayuq kaniku. Huchayuq riki gobierno, ejecutivo, paykunapa policiakuna, paykunapa makinpim chay seguridad ciudadana nin. Juezkunapa, fiscalkunapa makinpim chay delincuentekuna acusayqa, ñuqaykuqa leyta ñami quykunikuña, llapa chay instrumento legal nisqanta, ñuqaykuqa chayllapim dedicakuniku nin. Pero imapaqtaq kay paro karqa? ¿Ah? Chay organización criminal ley kutiykunanpaq, hinaspa chay ley de terrorismo urbano nisqanta wañuchinankupaq, porque chay terrorismo urbano nichkan chay terrorismo urbanoqa puntataqa iman sutin karqa? Ley de protesta social, protestaqkunata carcelasunchu watuchasunña. Kunan chay ley de protesta socialta tikrarunku ley de terrorismo urbanowan, imapaq? Llapa protestaqkunaqa ya chay protesta socialwanqa karqa 15 años, 10 años, chaynalla. Kunanqa kay ley de terrorismo urbano nisqanwanqa protestaqkunaqa hayk'atan tiyakunqa cadena perpetua wawqillaykuna paykuna 35 años. Qam protestaykunki ya 35 años, porque mana necesariochu protestanayki gobiernopaq, kay mama Boluartepaq. Porque chay ley aprobakuykun ña qispiykun hinaspaqa manaña ni alcaldekipaqpas protestankiñachu, chaynam chay wawqillaykuna paykuna. Está prohibido protestar hasta por el alcalde, porque chay ley de protesta social chaypim chaynampata nirqaña, pero chaypiqa chay castigonkunam karqa aslla. Kunanqa terrorismo urbano nisqanwanqa imapaqtaq urbano? O sea, llaqtapi chay terrorismo ruraqkuna ninamiki, hinaptinqa pis llaqtapi terrorismota ruran anchay protestaqkunas. Mana runa llamkakuna dejanchu, congresistakuna dejanchu, Limapi siempre protesta, hinaptin riki, chay chayta sutinchanku paykuna terrorismo urbano. Claro, patachankunapa huk lasichakunapas rimachkanyá riki, rimachkanyá sicariato, chay wakiqkunamantapas. Pero nichkantaq chay terrorismo urbanopi emergenciapi policía imatapas rurarunqa, chaywan chayqa chay policiaqa manañam acusasqa kanqañachu. Sichum grave hinaptinqa solamente fuero militarllapiñam kanja huk sanción. Pero imaynam kikinku puraq sancionakuykunqaku, aw? Jefe, qamtaq mandawaranki kay ruwanaypaq, jefellan sancionan, manamiki. Imapaqmi kasuwaranki nispa sancionan, no pues. Sichum kan sancionan hinaptinqa riki contraykipi chiki rimachaykusaq ni. Contraypi rimachaykunki, hinaspaqa riki uchku wasipi tiyakurunki. Ay, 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 chayna kachkan wawqillakuna paykuna. Chay ley terrorismo urbano nichkanta, ñarinchik policiakunamanta. Chayqa lluqsirun hinaspaqa imam imam pasakunqa, manachum chay mama Boluarte yaykuykuptin emergencia karqa Ayacucho, no sé may llaqtakunach. Y chay emergenciapi wañuchinakuy karqa, anchay wañuchinakuykunata ya como chay ley terrorismo urbano lluqsiramun anchaywan aplicanqaku. Hinaptinqa chaywan aplicaykunqaku, hinaptinqa anchay riki chay denunciakuna kachkan Ayacuchopi wañuchinakuy, Punopi, Cuscopi, maykunapi chay wañuy kachkan, anchaykuna manaña investigasqañachu kanqa. Porque policiakunalla investiganqapas, hinaspaqa imaynama kikinkupa ruwasqankutaqa investiganqa. O sea, Tarcisio kanman policía rikaw, hinaspa wañurachinman, hinaspa ninman, oh señor Tarcisio, wañurachisqaykitaya investigakuy. Imaynam investigakusaq? Eso es absurdo, pues wawqillakuna, algo chaynam pasakuchkan kay policiawan. Hinaspa nirqaykichikña, a gobierno riki investigacionta rikaw, por ejemplo, investigaykunqa a un alto funcionario, investigawachkanmi mama Boluarte riki kay policianchik, ya. Imapaq investigankichik kay wiraquchata? Runanchikmi. Archivaychik, kamaykachinqa. Ni ñuqanchik yachasunpaschu, anki yachasun qunqayta hinaptinpas tapaykunqaku. Manam chaynachu karqa nispa tapaykunqaku. Como policiapa makillanpi chay investigación, entonces kunanqa manaña sanción kanqañachu ni pipaqpas wawqillakuna. Pero ichaqa pipaq más sanción kanqa, o sea, paykunapa kastanpaq ya manaña pipaqpas sanción kanqaña, pipaqmi astawanqa castigo kanqa, sanción kanqa, cárcel kanqa, protestaqkunapaq. Pipas maypas, alcaldepaq, gobernador regionalpaq, o gobiernopaq, o congresopaq protestanqaku, ya es terrorista urbano, ya es un terrorista. ¿Ah? Ya es un terrorista. Chayna niwachkanchik, chay urbanotaqa yanqa con bueno, chay urbanotawan churachaykusunchik. No. El que protesta ya es terrorista, nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Es eso. A ver, kay congresista ima nintaq, a ver, ni uyarichaykusunchik. Y específicamente que han venido nuestros hermanos transportistas a esta reunión importante. Eso nada más, señor presidente. Muchas gracias. Gracias, congresista Quiroz. Congresista Jorge Montoya. Montoya, ¿qué va a decir? A Buenas ver, tardes. Vamos a escuchar, Montoya. Yo hablo de manera directa, digo las cosas como son y no busco la simpatía ni el agrado de nadie, sino decir la verdad. Y decir la verdad es partir poniendo las reglas como son. El Congreso no es responsable de la seguridad ciudadana, punto número uno. Es el Ejecutivo. El Ejecutivo tiene todas las herramientas y medios para luchar contra la criminalidad. No le falta ni una, solamente decisión y presupuesto. Cuando tenga el presupuesto adecuado, las cosas cambiarán. Existe una inseguridad ciudadana completamente fuerte que causa daño a las familias, asesinatos todos los días. Es un acto de terror lo que realizan los sicarios. Pero eso tiene que combatirse con inteligencia y con dinero de la policía para poder llegar donde ellos. No con paros, con paros no se soluciona absolutamente nada. Por el contrario, están dándole un feriado a los delincuentes porque la policía se ha dedicado a vigilar el paro. Y los delincuentes están libres en cancha. O sea, se le está favoreciendo a ellos en esta situación. El tema de seguridad es un tema integral en el país, no solamente la seguridad ciudadana, es la seguridad en educación, la seguridad en salud, que son importantísimas para toda la población. Y el concepto integrado de seguridad debería ser lo que marque cómo se reparte el presupuesto. Tiene que reestructurarse para poder tener resultados. Actualmente no está así. Y como no está así, sino está para atender pedidos y buscar sonrisas, entonces estamos mal. Esto no es agradable para nadie. No se puede decir que la ley tiene que derogarse. Nosotros somos el ente que legislamos y no hemos legislado para blindar a nadie, ni a los magistrados acusados de algo, ni a alguno que se le quiera blindar. Se ha hecho para favorecer el desarrollo de la situación criminal, de combatir el crimen y poder hacer que se funcione de manera adecuada. La Fiscalía estaba cometiendo ciertos atropellos con la ley anterior, que violaban los derechos de los ciudadanos que eran detenidos. No interesa si eran delincuentes o no, sea quien sea. ¿Cuánta gente creen ustedes que es inocente de la que ha sido detenida? Pregúntense, y la Fiscalía lo sabe, es un porcentaje relativamente alto. Entonces, la ley se ha dado en ese sentido y se va a modificar las cosas que tengan que modificarse si es que encontramos errores. Hay un video que está pasando por las redes que explica muy claramente de qué se trata la ley para poder entenderla todos los que no somos abogados. Y es fácil de entenderla y comprenderla. Su abogado se está riendo, sonriendo, o sea, no está prestando atención, está tomando una posición ya definida y no quiere entender qué cosas se está hablando. Acá no hemos venido para imponer situaciones, hemos venido para conversar. Y para conversar y buscar soluciones hay que tener la mente abierta, no cerrada. Entonces acá no se puede poner condiciones extremas, tenemos que llegar a un diálogo que permita a ustedes darle tranquilidad para que puedan irse a descansar a sus casas y a nosotros seguir trabajando en lo que tenemos que hacer. He escuchado palabras de algunos de ustedes ofendiendo al Congreso. Tengan cuidado cuando ofenden a una institución. Las instituciones de la democracia tienen que respetarse. No se puede atacarlas como se está atacando actualmente en los medios de comunicación y ahora por ustedes. Si tienen algo que solucionar, hay que solucionarlo. Pero esta no es responsabilidad, el tema específico que los atañe a ustedes, que están reclamando la seguridad ciudadana, es del Ejecutivo. Y tiene que quedar claro ese punto. Nosotros no tenemos armas ni presupuesto para hacerlo. Y para eso se necesita acción y en la calle, no en una oficina. Y acá nosotros trabajamos en oficinas. Eso para que puedan entender lo que quiero decirles. Con relación a las multas, yo soy un enemigo de las multas que están poniendo. Me parecen exageradas y abusivas y extorsionadoras, como dicen ustedes. Tengo una reunión pendiente con el ministro de Transporte sobre ese tema específico, con una agenda que hemos preparado hace un mes. Y estamos esperando el momento para sentarnos, reunirnos y arreglar el problema y ponerlo en valores racionales. Esto lo estamos tratando de hacer hace bastante tiempo y no hemos tenido la suerte aún. Pero ahora yo creo que sí se va a poder lograr resultados positivos en beneficio de ustedes, que es algo concreto y real. Hasta ahí llego con la primera parte de la conversación. Gracias. Claro y clarita kaypi uyarinchik wawqillaykuna pallaykuna kaypi ima nichkanta. Ejecutivo makinpim chayqa, presupuesto paykunapa makinpi kachkan, pero imanintaq chay ley wañuchiymanta? Leytaqa quruniku riki, son instrumentos legales, chayqa riki hasta un gobierno chay llamkananpaqmi nichkan, ah. Pero ima nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna kay leyta wañuykachiychik chay nisqanmanta? Ñuqaykuqa imapaqtaq chay leykunataqa wañuchisaqku nichkan rikaw. Chay leykunataqa más bien quchkaykiku, suma sumatam explicachkaniku, más bien huk videocha kachkan chayta qhawaychik, chaypi ima imapaq chay ley servikusqan chayta qhawaychik, chay abogadokuna yachanmi chayta, abogadokunata tapukuychik, mana yachankichik qamkuna, son unos tontos idiotas, chaynallaña faltan rimanan, aw. Abogadokuna yachan chay interpretayta, paykunata tapukuychik nispa, pero chaqa leypimi nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ima nichkantaq chay protestaqkunata? Ah, chay protestaqkunaqa chay extorsiontañam rurachkan nichkanmi chay leypi. Allinpa ñawincharanchikña chaytaqa wawqillaykuna payaykuna chaynata nichkan. Protestaqkunaqa extor claro, pues protestapaq ninki ima señor alcalde cumple tu promesa hinaspaqa ima nichkan obligachkankimi ya estás extorsionando pues, ¿no? Chayta rimachkan chay leypi. ¿Ah? Pero maypitaq chay ley de este democracia nisqan, maypitaq chay ley pipas maypas derechunchikmi ima hayka ruwananchikpas reclamananchikpas. O sea, paykuna ninriki imatapas chaskikuychik upallachalla, amén, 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 ñuqaykuqa ñam qurunikuña nispa. Chaynamanta presupuestomanta imanintaq gobierno makinpi, gobiernapa ejecutivo makinpi, chaynallataq policiakuna tienen los instrumentos nichkanikaw, lliw kachkan makillanpi chay vencinanpaq nichkan, pero manan ñuqaykupa makiypiq kan, ñuqaykuqa riki gabinetellapi kaniku. Chay leykunata imapaq wañuchisqa, eso no están extorsionando. Congresomanta rimachaykunki, congreso kayna wakna, chaypan piñakuchkan, tengan cuidado, ¿no? Tengan cuidado, o sea, kunanqa leyta ruramuchkanku, pipas congresopa contranpi rimaq otaq mama gobiernopa contranpi rimaqqa acusasqaña kananpaq, rikaw. Chaynanpaq kachkan riki, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, masta uyarisunchik kayta, porque una unaymi kachkan, hasta discusión kakuchkan. A ver, una segunda parte de nuestros amigos transportistas. A poner esa ley de autoimpunidad, ¿no? Que se ventile todos estos casos de los policías y militares en el fuero militar y policial. No están combatiendo el crimen. Además, ¿por qué? Porque técnicamente el sicariato y los demás delitos que pone ya están tipificados en el Código Penal. Y que en la práctica esa mala tipificación que plantea Dina Boluarte favorece a la criminalidad. Porque en todo Estado democrático de derecho rige lo que se llama el principio de legalidad. Es decir, si tu figura delictiva o la conducta delictiva de un delincuente no se adecúa al tipo penal o a la norma, se exime de pena. Y lo que está haciendo Dina es eso, regular mal para en la práctica se genera impunidad. Además que también ese tipo penal de terrorismo urbano beneficia al delincuente, porque hay otros casos como robo agravado que se sanciona con cadena perpetua, ¿no? Y eso tiene una pena máxima de 30 años. Y puedo continuar más, o el sicariato, ¿no? Bueno, por todas esas cuestiones, señores congresistas, les pediríamos que por intermedio de ustedes hablen con sus voceros, que hay un pueblo afuera escuchándolos, ¿no? Que ni un muerto más. La criminalidad no paga, señores congresistas. Y la delincuencia no debe, combatir la delincuencia no debe esperar, ¿no? Y por temas... Claro y claro, tenéis que transportista con, señores congresistas. Kayna, kayna, chay ley, kayna, pues no necesita un abogado, un intérprete. Claro, abogado son intérpretes de la ley, intérprete. Imagínate, intérprete. O sea, mana, ni kaypi ninriki, kayna ninanmi. Mano, kayna ninanchu, kaynan pacham, kayna. O sea, wawqillaykuna, pallaykuna, huk pipas as estudioqllapas interpretanmanmi, tayta presidente del Congreso, kaymi chay presidente del Congreso. Wawqillaykuna, pallaykuna, a ver, manam acuerdoman chayaq, chaywan tukusunchik kayta. Manam ima acuerdoman chayarqakuchu. Congresom defendekururqa, ñuqaykuqa alli allin leykunata ruramuchkaniku, allinpaqmi, qamkunapaqmi, qamkunataqmi contraykupi rimachkankichik, periodistakuna contraykupi rimachkan, tengan cuidado, amenazakusparaq, como un caso de Montoya, rikaw. Makiykupiqa ri kanchu, está bien, manachik makinkupi kanchu, chay policiakuna rikaw, pero paykunamiki mama Boluarteta kamachichkan, Boluarte ya, saca tus policías. Vaya a matar a todos los protestantes. Chaynapim chay wañuy karqa riki a nivel nacional, haynawata. Kay Montoyamanta qallaykuspamiki kamachirqa, chay terrukukunata lliw wañuchimuychik, chay amaña protesta kananpaq nispa. Mama Keiko kamachirqa, estado sitio chayta ruraykuy. Estado sitio rurawta chayqa, estado sitiotaqa rurana guerrallapis. Estado sitio ruran hinaptinqa chay estado sitiopiqa imapas kanman, no pasó nada. ¿Ah? Llapa chay runata, llapa protestaqta, llapachanta sipimuychik estado sitiowan nispa mama Boluartita mama Keiko kamachirqa. Mama Boluarte mana chaytaqa rurarqachu, pero ichaqa llaqta masinkunata wañuchirqa, riki, más de 100 fallecidos, aunque según gobierno cuentasqanmi naqa aschalla kachkan, la mitad nomás wawqillaykuna. Más discusión kachkan kaypi, pero en fin, a ver, otro un hito más, una intervención más. Dirigentes nacionales multimodales, ¿no? En las cuales estamos en proceso de inscripción, los cuales hoy estamos aquí presentes nosotros con la Comisión de Gremios de Transportistas del Perú. las cuales nosotros hemos reaccionado, señor congresistas, como yo presidente de la Asociación Nacional de Conductores del Perú, tengo el deber y la responsabilidad de luchar la vida de nuestros compañeros. No es justo que estén estas extorsiones dando a las empresas, amenazando que tengan que pagar cupos, y como no pagan, vienen y van a los buses, a los carros amedrentan con balas y todos nos meten balas, y hemos perdido la vida de 3 muertos porque seguramente no pudimos pagar los cupos. Entonces, ¿qué ha sido? ¿Para qué somos dirigentes? En otras palabras, también ustedes, ¿para qué son congresistas? Entonces tenemos que hacer la labor, y mi labor es representar a los transportistas, a los conductores, y también se equivocan, conversan con dirigentes que tienen intereses, otros intereses lucrativos. Entonces las cosas se articulan y se hacen normas que realmente favorecen a un pequeño sector y no favorece a las mayorías en el sector de transporte. Ahora también, si estamos acá presentes, es que estas normas, desde que asumió, con el perdón que le digo de la señora presidenta, de Dina, desde que ustedes asumieron, las leyes que ustedes han sacado simplemente han sido leyes para blindarse. O sea, ¿ustedes van a hacer leyes en favor del pueblo o en favor de ustedes y de las transnacionales? ¿Qué les pasa, señores congresistas? Ustedes están recibiendo, ¿quién les paga a ustedes? ¿Les pagan otros países? Nosotros pagamos nuestros impuestos. Y por lo tanto nosotros dinaminamos la economía del país como transporte. Claro y claro, wawqillaykuna. Según Mama Susel Paredes, congresista de la República actual del partido Moradito, de Maninta. Congresistakunaqa sapa ley aprobasqankumantam qullqita chaskikunku. Cada ley tiene un costo de 100 mil, 200 mil, 300, medio millón, un millón, según ley minería, ley agroexportación, ley ima leykunapas kachkan, ley kay llapa minanchikkuna rematakunankupaq, ¿no? Chaykuna aprobanankupaq chaynata cobra ya. Chay empresario rika, uno, dos, tres, o chullalla empresario pagaykuni, como Alicor, Grupo Gloria pagay, ya señor congresista. Nisunchik Gloriamanta. Gloriawan kayna pasakurqa, mana kunan kay congresowanchu, sino punta congresowan. Tayta Jorge del Castillo congresista kaptin. Gloria pagaykurqa Jorge del Castillo, Jorge del Castillo leyta ruwaykurqa, hinaspan aprobaykachirqa imata chay leche Gloria ima harinakunamantapas yakuwan chapuykuspa, tarruman willpuykuspa, vacapa uyachanta laqaykuspa rantikuwananchikpaq. Chayta maypitaq ruraku? Panamapi wawqillayku. Chaymantam kaypi riki lliwña yachanchik riki, mana chay tarinmankuchu kaq, ñuqanchik piensachkanchik tarruchapiqa vaca lechicham, ari puntataq vaca lechichas kasqa leche evaporada. Kunanqa manaña. Chay leyta Gloria pagaykurqa, hinaptin chay Jorge del Castillo aprobaykachirqa. Hayka qullqita ya, medio millón, un millón, 2 millones pagaykurqa. Házmelo este leycito, esta toma tu par de milloncitos, wayqachaykipaq, aprobaykachipuway. Y aprobaykachikurqa a favor de la empresa, wawqillaykuna paykuna. Chaynata nin Susel Paredes leykunamanta wawqillaykuna paykuna. Chaynam chay leykunaq cuestan, como llaqta mana paganchu, llaqta. Un momentito. Kay señor transportista tiene razón. Ima nichkanchik kay señor transportista? Ñuqayku sueldoykita pagaykiku. Claro, pues, acaso sapa punchaw, sapa killa, asesor ni llapa, ima, acaso chay llapa empresariokuna paga chay qullqitaq, claro, wayqakurun bolsikurunkuchik, huk rato, rika, par de milloncitos. Pero sapa punchaw sueldonta, pues, 15 mil, 30 mil, no sé, haykata chay wayqakunku. Chayta pitaq pagachkan manachu? Qam, ñuqa pagachkanchik impuestonchikwan hasta chulla tantata rantispapas, chaypi kachkan chay IGB. Mana ñuqanchik ni cuenta tukunchikchu, riki, mana sapaqchachu IGB chan churan, riki, simplemente. Tanta rantikun 20 céntimos, pero chaypi hamuchkan IGB nintinña, riki. ¿No? Un kilo de azúcar, ya, chaypis IGB nintinña pagachkanchik. Entonces, chay qullqiwanmi paganakunku kay congresistakuna, paganku llapa ministro, paganku todos los funcionarios. Consejopi funcionario, gobierno regional funcionario, estadopi ministrokuna, ministrokunapa asesores, funcionarios, policías, militares, profesores, doctores, o sea, hospital, pues, congresopi chay llapa tukuy rikchaq funcionarios. Chay qullqitami wawqillaykuna paykuna utilizanku paganakunankupaq y chay qullqiwantaqmi obrakunapas. Pero imaynanpitaq chayna kachkaptin kay congresistakuna chay sueldowan, sueldonku kachkan riki, ñuqanchik pagasqanchikwan, paykuna chay empresariokunata o runankunata favorecen chay leykunawan. ¿Ah? Huk iskay centavo chaskiykusqankuwan. Mana paykuna ninkuchu, ah, llaqtamiki pagawachkanchik esta mensualidad. Chay llaqtapaq yariki ruwachaykusunchik. Imayna mana chayta ninkuchu. Es que manamiki llaqtapaqchu llamkanku wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtatamiki uyanchikpi suwakuwachkanchik chay sueldonkuwan. Hinaspa ususyakunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspañataq paganku, mejor dicho, hinaspañataq chaskikunku qullqita chay hatun empresariokunamanta taqin wayqachanku taqiykunankupaq y leyta ruwaykapunku. Ley a favor de Fujimori, jefen Fujimoritapas chay leyta ruwaykapunku hinaspa hurquramunku carcelmanta. Ley pa contra organización criminal, chaqaya llapa organización ninkuna ama incriminasqa kananpaq. Chayna wawqillaykuna paya. Bueno, kaykamallari kay comentario kaymanta wawqichallay panchallay, ahí está. En pleno paro kaqkunan punchaw imataq pasaron. Hospital Hipólito Unanue wawqillaykuna payaykuna iskay granada de guerrata churarunku. Antes mana tuqyarqachu noticia llapa. Chaypi unquqkuna doctorninta lliw ayqinmanku kasqa chayna videokuna purichkan wawqillaykuna payaykuna. Granada de guerra nisqanta. Granada de guerra. Huk runas yaykurunman kasqa hospitalman hinaspansi riki huk iskay granada guerrayuq, granada guerra chay guerrapi chay tuqyachinankuya runa wañuchiq chay granadaya. Chayman wakman chuqaykarirqa hinaptinsi qunqay tuqyasun wañuwachisun nispa llapa hospitalpi llamkaqkuna chaynataq unquqkuna ayqisqaku wawqillaykuna pallaykuna chay pasakun kunan punchaw viernes 11 de octubre. Según medio de comunicación willakuynin incluso videokunapas kachkanmi ayqirqaku porque chay tuqyaruspaqa kirirunmaya astawan kirisqakunata rikaw unqusqa kachkanku riki hospital vamos a ver ya chay tukuchaykusunchikña transporte porque achka discutichkanku tukuy rikchaqta sapa tema discutisqankuta dejaykusunchikña, estamos en otro tema aquí paralelo a seguridad ciudadana riki wawqillaykuna paykuna, ¿no? Huktas tarirunmanku kasqa ninriki napi a ver huknin iskayta chiki churaruraku rikaw. Bueno, chayman chayarqa riki unidad de desactivación explosivo famoso UDEX paykuna riki chayaykurqaku hospitalman achkallaña hinaspanku riki chay granada guerrata riki huqariykurqaku riki wawqillaykuna mana riki faciltachu qullqita tarikuchkaq o rumita huqarichkaq hinachu huqariykurqaku simplemente paykuna riki hasta huk aysakuchawanraqsi tapasqaku riki qunqay tuqyaruspaqa aysakucha dañaruwananchik especial aysakuchayuqraqsi risqaku chaywan tapasqaku riki tuqyarunqapas nispa pero mana tuqyarqachu riki wawqillaykuna paykuna. Huk riki ukupi, chay hospital ukupi kanman karqa hukñataqsi riki chay pasadizo nisqanpi chay runakuna purinanpi riki wawqillaykuna panichallaykuna chay granada de guerra kanman riki kasqa. Chaynata chaynallataq kay kaymanta riki justo comunicado, ahí está comunicado del hospital Hipólito Unanue, kaypi nichkan riki comunicado de prensa. Con relación al incidente ocurrido en el Hospital Nacional Hipólito Unanue se informa lo siguiente: a las 3 pm dos ciudadanos extranjeros, kaypi nichkan iskay runakuna, mana chulla runallachu, aunque hukninpiq nichkanchik chulla runalla nispachus, ¿no? Pero bueno, kaypi niwachkanchik kay comunicado tarikaw. Dos ciudadanos extranjeros que fueron ingresados por efectivo policial nacional Perú al área de emergencia. El momento de atenderlos, uno de ellos, el personal de salud observó que tenía en su poder dos granadas. Ah, claro. Iskay yaykusqaku hukninpa makinpi, claro, chay chiki hukllamantaq ninchik rimachkan, huknin makinpis kasqa iskay granadakuna. Chay granadakunatas niki nikaypi qatiqninmi nichkan. De inmediato se activaron los protocolos de emergencia en coordinación con PNP para salvaguardar a los pacientes y personas. Chay ratullas willanmanku kasqa nichkan rikaw, rikururqa huknin atendeq, granada kachkan disimulado atendeq sublla lluqsiramuspa qayarqaku policiata rikaw. Chaynata nin, pero kaypiqa hukninpiqa nichkan mana wischuykusqa ukuman, huknintapas pasaysun nispa. Kaypiqa nichkan manam chay runapa bolsikunpi wayqanpi rikururqa hinaspam qayarqa policiata nichkani kaypiqa. Pero según videokunapa qhawasqanmi hina, cierto pasadizopi tarinkuqa rika, videos, fotos, mana llullakunmanchu. Chaymanta riki nichkan, incidente fue controlado de inmediato sin ocasionar daños materiales a las víctimas. Daños materiales ni víctimas. Los explosivos han sido retirados del hospital por la Policía Nacional Perú y el ciudadano continúa en emergencia y resguardado de personal de la policía. Las actividades de atención continúan en normalidad. Ah, kaypi nichkan riki, el hospital UNAN hace un llamado a los familiares de los pacientes, de los trabajadores de esta institución a la calma, pues la situación está controlada. Kaypi mana sumaqtachu explicawanchik maypita chay granada guerrata chuqaykuman karqa, nada. Simplemente yaykuramurqam runa, chay iskay runa nin, iskay runam emergenciaman, hinaptinmi hukninpa bolsikunpi kasqa iskay granadakuna, chaymi policiata qayarqaniku, chaymi hamuspan controlaykurqa, hinallam chay unqukunata atendichkaniku, pero ya estamos tranquilito, todos en paz, calma, chaynata. Kaypi pakachkan wawqillaykuna paykuna, pero según fuentes periodísticos nichkan riki hukninta tarirqaku hospital ukupi, huknintañataq chay pasadizo nisqanpi nichkan, manam chay runapa bolsikunpi nichkanchu chay willakuy, ¿ves? Entonces kay iskay versión kachkan, una versión del hospital, mana imam kaqchatachu nin, simplemente a grandes rasgos, hawa hawalla rikaw. Y huknin versionñataq riki imaynata apagarqaku chay granadata, pikuna apagarqa, maypi tarirqaku, tuqyarqachu, manachu, más específico rikaw. Chayna kay willakuy hinaptinqa, según mama Boluarte mayqintas willakunaq solamente kay huknillanta rikaw, huknintaq mana. Bien, wawqillaykuna paykuna, a ver, estado de emergenciapi chayna kachkan, estado de emergenciapi y paropi, mana chayllachu. Ahí está otro también. Paro kachkan ichaqaya kay llapa chay delincuente, chay runa waqachiq. Aquí runa waqachiq nispaqa hasta congresista,pas gobierno runa waqachiq, ¿no? Ambos son delincuentes, kancha. Póngase en línea, estamos aquí, colabora con 1000 soles por tu seguridad. Vendrá el matero y los folochos. Ahí está. Cobrando cupo, wawqillaykuna, 1000 soles ta pagay. Colaborawayku nisqa, mana pagay nisqanchu. Tienes que colaborar 1000 soles. ¿Ya? Chaymi ya 1000 soles makikipi kanqa, hinaptinqa ya hamuspam huqarichaykusaqku nichkan, aw? 1000 soles chata. Es una colaboración, es una donación por su protección. Kaynata mañakunku, mana rika pagaway nichkan, sino es aquí, estamos aquí. Póngase en contacto, colabóranos nichkan, aw? Estado de emergencia Limapi kachkan, porque iskaymi kachkan, sapaqmi paro, sapaqmi estado de emergencia, mana pantananchikchu, paroqa riki qayna punchaw kunan punchaw paqarinllam, rikaw, pero estado de emergenciaqa ya yaqa iskay semanaña, suqta iskay killapaq riki churasqa kachkan, rikaw. Entonces chaqay cercado Limapi chay negociantekunaman kay papelchakunata wisuchkanku, rikaw, disimulawlla. Hinaspa riki pagay nichkan, rikaw. Pitaqsi kayta chaskisqa? Comerciante del mercado Villa María del Perpetuo Socorro. Chayna kachkan un mercado, chay centro Lima nisqanpi, chay mercadoman chay papelchata wischuykurqaku. Pagawayku 1000 soles nispa wawqillaykuna paykuna. Entonces, chayna kachkan wawqillaykuna, chayna chay extorsión, chaypam sutin extorsión niku wawqillaykuna paykuna. Chaypam sutin extorsión. Pero kay paromanta imanintaq mama Boluarte? A ver, mama Boluarte parisqantañataya. Payriki nin, aw, este, ama parota ruraychikchu nichkan rikaw, no somos tirapiedras, manam rumi chuqaqchu kaniku nispa rikaw. Bueno, entonces imataq kanku? Tirapalos. Porque policiakuna ña qhawasqanchikmi ninawantaq chuqachkanku kaspinwan rikaw, tirapalon kan makinpi chaywan rikaw, pam, pam, pam. Protestaqkunataq patrullero, Tenqa son este kichwapi ima niswantaq kay carrowan saruqta rikaw. Carrowan saruchiq rikaw. Esos son tirapalos. No será tirapiedras, pero son tirapalos, o sea, y este accidente tránsito niwan, pero manam accidentechu karqaqa, sarurun a propósitomiki. Entonces, imaynam a propósito saruptinqa accidente karunqaqa. Chaymanta, ima nichkantaq con ima nichkantaq chay transportistakuna mana acuerdo karqachu nirqaykichik, kaywan tukupananchikpaq. Qayachkanku paro de transportistas, wawqillaykuna, paro transportistas indefinido, mana acuerdo kanchu, así que vamos a entrar paro transporte indefinido. Aunque paqarinraq kay paro tukunqa, pero haykapimanta chay paro transportista indefinido kanqa. Mana transportistakuna kasurachikunchu, paykuna qhalillaña rikaw. Castillopaq qhalillaña paykuna karqaku rikaw. Parota ruraykusunchik Castillo wichirunqa. Mana parota rurachkaptinku Castillo wichinchu rikaw. Hasta kay peaje Socos chaykunapis paruspanku wichqarqanchik aw los transportistas. Kunan may congreso ni kasunchu, ni Boluarte kasunchu, ni chay ley de crimen organizadota ni chinkachiyta munankuchu, porque se niegan a derogar la ley 32.108, chay ley de terrorismo urbano, chaytapas chinkachiyta munankuchu, estamos todos felices. Congresistakuna niykun uyanpi llapa transportistakuna chayqa leykunataqa ñam ruraykapuykikuña ima mastataq con ejecutivo makinpim chay presupuesto paykuna chiki chayta riki más bien maschata tiqupachaykusaqku hinaptin llamkanqa chaynata claro y claro. Transportistakuna ima nintaq claro uyanpi nin rikaw qamkuna kikillaykichikpaqmi munaysapa leykunata aprobakuchkankichik autorizakuchkankichik nin rikaw. Chaymanta ima nintaq kay tayta Vladimir Cerrón chay ley 31.108 nisqanmanta ley de crimen organizado. 32.108, 32.108. Chay leyanqa allin rurasqam kachkan, protegichkanmi más bien lliwtam protegiwasunchik nisparaq. Ay wawqillaykuna, claro, pues como lapicito kunanqa riki riqsisqa kachkan como organización criminal, lapicitoqa ñam organización criminal ña wawqillaykuna, porque mana allin rurasqankurayku chay leykunata riki rurakuchkanku bolsikunkupaq kikinkupaq riki lapizmanta qallaykuspa lapizwan Keikopa partido Fuerza Popular kuskanchakuykun munasqankuta rurakuchkanku. Castillo kaptinqa mana ni qawanakuytapas munarqakuchu, chiqninakurqaku, kunan Boluartewanñataq kuyanakuchkanku. Kuyanakuchkanku. Aunque lapizpaq chunkallañas congresitankuna, 30 masninmanta chunkallaña, 38, 37 congresistas kara, kunanqa chunkachallañas kara. Menos yachkanmi, chunkaman saypaqñachu. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna, mama Boluarte riki solicitarqa nata este, a ver, maychapicha chay kachkan kay urachanchus. Bueno, kaytaraq ñanchaykusunchik. Aunque chay partitaqa huk lawchapiña, huk lawchapiña, mejor kaytaraq ñanchaykusunchik. Chay cofremanta riki wawqillaykuna pallaykuna Congreso mañachkan rikaw, Congreso mañachkan, ojalá mañanman, pero kaypi nichkan riki Carlos Ceballos, bancada de Podemos Perú mañachkan riki, chay cofremantaya rimapayawayku imaynataq chayqa nispa, que solicitachkan Comisión de Fiscalización del Congreso, Juan Burgos, mama Boluartita aysachimuy kayman hinaptin tapusunchik riki chay cofremanta nispa, rikaw. Tapusunchik o tapanakunanchikpa nichkanchu imayna chay. Ya quieren hacer cortina de humo, rikaw. Qayaykachispa yanqakunata rimakunqaku nispa, mana mana Boluartepa nisqanmi chiqapa nispa chay ninankupaq riki. Mana chayllachu. Nichkantaq congresistakuna, mama Boluarte llamkayman churakuy ama criticaychu, claro, pues criticachkan rikaw. Están haciendo terrorismo urbano, están haciendo este terrorismo de imagen, qamkunaqa este tira piedra kankichik, ñuqaykuq mana. Y chay congresistakuna riki chayta uyarispa nichik, mama Boluarte ama rimaychu imatapas llamkayman churakuy nispa. Ya, bueno, chaynama kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto. Mana chayllachu, Harvey Colchado, pitaq chay Harvey Colchado, manachu chay tayta Castillota riki oficinanta taqichakurqa palaciota, hinaspa mana chayllachu, sino este watucharqa, chay Harvey Colchadomi watucharqa tayta Castillota rikaw. Chay watuchaqnin kunanqa tayta Castillo watuchaqninkuna apa contranpi kaqkuna faltachkan Montoyallaña wichiykuna wawqillaykuna. Montoya cualquier momento wichiykunqa. Generales, policías, lliwcha wichichkanku chulla chullamanta fiscal Benavenemanta qallaykuspa. ¿Qué es la vida de Harvey Colchado? Harvey Colchado ahora es policía de tránsito, wawqillaykuna pallaykuna. Jefe mandón, chay Digviapi kaspaqa jefe karqa, makinpi, qhari qharichallaña. Castillotapas palacioman rispan taqwichakurqa qhari qhari mama fiscal Benavides kamachiptin, qhari qhari kakurqa, payqa imañama intocable. Castillo hurquruyta munarqa hinaptin llapa congresista, llapa político, llapa prensa defendirqa Harvey Colchadota. Pero mama Boluarte qhariarun hinaptinqa ni pipas defendinchu. Congresistankunapas defendinchu, ni fiscalninpas defendinchu, no, nadie, pipas defendinchu, jefenkunapas defendinchu. Y kunanqa imañam kachkan, es un simple policía de tránsito. ¿Cómo caíste abajo, don Colchado? Ahora es un simple policía de tránsito. Maypis kunan llamkachkan vía expresa chaypis chor chor nis policía namani pachakuykuspa chaypi llapa carrokunata dirigichkan chor chor chor, ahí está, le sacaron una foto. Hurquykullanku fotota, qhari qhari runa, comando, jefe. Kunan imata un simple policía de tránsito. ¿Cómo te caíste, don Harvey Colchado? ¿Cómo te caíste? Chaynam pasakuchkan. Y chaynama, Colchado hinama llapachan uchinqa. Montoya cualquier momento cae, Patricia Chirinos cualquier momento cae. Hinayri paykuna último kama aguantachaykucha kachunku rikaw, chaymantaqa wichichaykunqakum paykunapas. Lliwmi wichichkanku. Ah, chayñataq riki, chayñataq a ver si tenemos otra imagen imam kay. Ay, kay. Kaytaqa ñawinchaykusunchik. Ah, mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna a través de abogadontakama mañarqa rikaw. Chay denunciata, chay genocidio nisqanmanta kachkan denunciakuna contra rikaw, claro, genocidio, kay Ayacucho wañuchikuy, Cusco wañuchikuy, Apurímac llapan chay wañuchikuykuna rikaw. Chaymanta riki acusachkan riki, no? Hinaptin chay acusación si kachkan kay mama Marita Barretopa makinpi rikaw y más investigacionkunata rurachkan, hinaptinmi mama Boluarte mañakurqa abogadontakama chayta ya archivachaykuwaychik amaña investigawaychik ñachu, yo pues por el Perú hecho, he matado pues, he mandado a matar, mana kikinchu wañuchirqa sino he mandado a matar por el Perú pues kunanqa allin kakuchkanchik chayna hawka gobernaspa riki ñuqa munasqay ruwachakunaypaq congresistayku munasqa ruwachakunaypaq chay wañuchirqanchik riki nispa rikaw. Llapa congresistakunata ya pues, por ustedes se mata, pues, por ustedes por nosotros chaqay chaywan kunanqa paz kachkan, estamos tranquilos. Paykuna pazpi kakuchkanku, mientras ñuqanchikkunataq sufrimiento rikaw. Pero ima sufrimiento payta pues tukuy ima wawqillaykuna sasachakuy kachkan, leykuna churamuchkanku contranchikpi, mana llaqtapaq favorninpi imapas kanchu chayqa nirqani. Castillowanqa bonopas cada ratom hamukurqa campesinopaq, may Boluartewanqa may ima bonopas kachkanchu. O hayka bonotañataq mama Boluartepa qususqaykita chaskirunki, ni uno wawqillaykuna pallaykuna. Ari haynata bonota aypurqachiki, pero Castillopa dejasqallantami kaw, dejarqa riki presupuestasqataña y chaytam aypuy tukupachaykurqa rikaw, manam kutarachirqañachu. Hinaptin imanintaq chay cuentollawan ama ama Barreto qanmi riki makikipi kaq chay investigacionta periodistaman quykuranki. Periodista Carlos Paredes de Willax, paymanmi riki willaykurqanki, al Willax le willaste. Aunque, bueno, chay rimayqa mana allinchu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Imat pasarukun? Chayqa suspenderunku chay mama fiscal Marita Barretota suqta killa. Suqta killa samachakunqa, puñuchakunqa, waqtapachakunqa, riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay Autoridad Nacional de Control del Ministerio Público chay riki chayta ruwachkan. Chaytam políticamente utilizachkanku. Chay Autoridad Nacional de Control nisqanta mama Patricia Benavides utilizarqa riki llapa fiscalkunata harqunanpaq rikaw, disimulawchalla rikaw. Y chaymiki Barreta, Barretopas, Marita Barreto, Barreta nichkan paytapas kutiykachirqaku rikaw hurqusqamantaña. Y kunan hina chaylla, hina chay Autoridad Nacional de Control chayta kunanqa mama gobierno utilizachkan wawqillaykuna pallaykuna investigaqninkunata chay disimulawlla chaynintakama harqunankupaq. Ahí está, se cumplió lo que pide mama Boluarte. Mama Boluarte solicitarqa archivamiento, mana archivamiento kanchu, pero investigaqninta harqurunku. Hinaptinqa, como investigaqninta harqurunku, hinaptin ima pasakunqa? Huk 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 fiscaltami churaykunqa, chay huk fiscal archivanqachu imaynaya. Archivaykuptinqa, bueno, yachasqachik kachkanqa, riki, yachasqa kachkan, pero archivachunpas. Kay gobierno lluqsiptinqa chayqa kaqllamiki polvochanta limpiaykuspa lluqsichaykamullanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam chayqa rikaw. Amiki wiñaypaqchu archivasqapas, archivasqakunatapas desarchivamiento nispamiki paskachaykunku. Entonces, kaqaya, en coordinación con EFICORP, kay tayta Harvey Colchado, paykunawan rikaw, llamkarqaku. mama gobiernota riki mama Barreto investigachkarqa aytapas qarqurachin wawqillaykuna kay gobierno hina fiscal masillanta utilizaykuspa. Bien, ripuchakunanchikpa, basachakunanchikpa wawqillaykuna, panichallaykuna, imataq pasakuchkan de que este camioneta autos chukarunku riki kay ruta Quinoa y Pampachacra chaypi kaq ay wawqillaykuna pallaykuna kay un camioneta no auto auto waq pachanta waknata riki qaraparusqa un camionetañataq kay cunetakurusqa chay choque karusqa riki wawqillaykuna pallaykuna exceso velocidad chay nishuta corrispam kaykunata riki ruwanakunku wawqillaykuna pallaykuna. Bien, con eso ripuchakusaq aviachakusaqña ya. Ah, kunan kay programanchik tukupayninman chayaykullan wawqichallay panichallay achka temakunata rimaykunchik, pero mastaqa chay paromanta rimarinchik, chay interpretación de la ley nisqankunata riki ñawinchanchik, porque también somos pues tenemos capacidad chay leykuna ñawinchananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, tenemos capacidad. Ah, interpretación de la ley llami a veces necesitanchik especialista simplemente por temas legales, ¿ah? Temas legales. Ah, pero tenemos capacidad para interpretar las leyes sumaqta tahuchachakuykuspa. Bien, wawqichallay, panichallay, masta chikaykunamanta ñawinchana kachkan hamuq programakunapi, pero kaykamallarikunan kay tuta programanchik. Ripukullani.